Perkenalkan, nama aku Lovely. Hari ini aku mau perlihatkan puisi mini. Ayo, langsung aja kita mulai. Sebelum kita mulai, jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe. Dan aku pertama ini ini. Itu enak banget kalau dikukus. Ini tuh tipis banget. Ini kapelan ya guys. Yang satu ini aku sendiri. Ini aku suka banget sama ini. Ini ya yang kawan aku, jadi aku pilih ini rekaman aku naik dan ini terus keduanya ini juga license ya, dan ini juga kelas ya, tapi ini sama tapi beda warnanya. Dan kalau ini bukan license, ini mini license. Ini semua ini enggak license. Ini crazy yang ini ya. Ini itu license, tapi yang semua ini enggak license ya. Kita skip ya. Ini aku suka yang ini. Oke guys, nice. Dan juga ada ini. Lucu banget ya. Dan kecil banget. Lebih kecil lagi ini guys. Ini kecil banget tuh. Ini imut banget. Dan ini ya. Dan kita lihat dalamnya. Dan langsung aja kita next. Dan juga ada ini, itu yang tadi slow ini. Dan ini tuh enggak slow, maksudnya itu langsung aja kita next. Dan ini juga ada ini Hello Kitty. Aku ini suka banget sama Hello Kitty, jadi aku beli. Hello Kitty. Langsung aja next guys. Ini ada roti. Ya, ini ada tuh. Oke, nice. Dan ada ini juga.